Hareuem tameukawen lé geutanyoe, maka meunyoe tapeusaban bahagian tuboh ureuëng inong teuh deungon ureuëng-ureuëng nyang hareuem tameukawen lé geutanyoe, nyan geupeunan zihar. Dan zihar nyan teumasok desya rayeuk. Meunyoe tapeubuet saboh-saboh desya rayeuk, wajéb geutanyoe taubat. Yaitu seperti kata suami akan istrinya, "Engkau atasku seperti belakang ibuku." Ya, seperti kata suami akan istrinya, "Engkau atasku seperti belakang ibuku." Jadi, contoh zihar ikheun lé sidroe lakoe bak peurumoh, "Watée lôn eu rueng gata saban that-that lagée rueng ma lôn." Berarti rueng gata saban lagée rueng ma lôn. Ya. Tapeusaban bahagian tuboh peurumoh deungon tuboh ma teuh, nyan geukheun zihar. Jadi, zihar nyoe teujadi jih bak watée geutanyoe teungoh tameuseunang-seunang. Nyan teujadi jih biasa óh watée emosi, teungoh watée beungéh. Ya, teungoh dige-dige teuh ka meutaleuek. Jadi, meunyoe taleuek bak watée teungoh beungéh, tapi meunyoe zihar teungoh geutanyoe seunang-seunang. Ka hana tathé-thé, hana rhot taleuek tapi jih. Desya rayeuk. Ya, desya rayeuk. Teuma ék jeuet geutanyoe beugaul ngon ureuëng inong seulama gohlom taboh kafarah zihar, nyoe han jeuet. Pajan cit barô jeuet lom, óh watée lheueh boh kafarah zihar. Nyan na geupeugah ukeue teuh. Jadi, tapeusaban rueng peurumoh ngon rueng ma teuh, ngon rueng adoe teuh, ngon rueng miwa, rueng ma teungoh teuh, rueng ureuëng-ureuëng nyang hareuem tameukawen lé geutanyoe, nyan geupeunan zihar. Dan hana meucéh rueng, atau tanganmu seperti tangan ibuku. Óh lôn eu aneuëk jaroe gata saban that-that lagée aneuëk jaroe ma lôn, tirot-tirot ataupun bugam that. Nyan ka tapeusaban bahagian tuboh peurumoh teuh deungon tuboh ureuëng inong teuh, nyan ka geupeunan zihar. Jadi, nyoe sibagai cuntoh, phon geupeugah tapeusaban rueng peurumoh ngon rueng ma teuh, ataupun tapeusaban aneuëk jaroe peurumoh deungon aneuëk jaroe ma teuh. Atau diserupakannya dengan mahramnya yang senasab dengan dia, atau yang seridha, atau yang musaharah sekalipun. Atau tapeusaban bahagian tuboh ureuëng inong teuh deungon mahram. Ya, meunyoe ureuëng tanyoe keu muhrim, tapi padahai nyang hakikat buet watée tabaca mahram. Ya. Ureuëng nyang hareuem tameukawen, nyang seubangsa deungon geutanyoe. Toh teuma ureuëng nyan, yaitu adoe teuh, a teuh. Ha, malot, ma teungoh, miwa teuh. Atau nyang seuridha, tapeusaban tuboh ureuëng inong teuh ngon syedara ridha. Makna syedara ridha, syedara seupeursusuan ngon geutanyoe. Sapat jép susu. Sabab ureuëng awai watée keubah-keubah ureuëng aneuëk manyak bak sidroe ureuëng geuneuk jak u blang, paih ureuëng bak takeubah nyan pih na aneuëk miet geuh. Takeubah aneuëk miet geutanyoe lom sidroe teuk. Paih watée klik-klik, jadi hana geutuoh peuiem, keucuali deungon tabi nen. Ya, beugeupeuab, teutinggai peuab. Italom laju lé aneuëk geutanyoe. Nyan. Iteumé jieb limong boh teugok, nyan ka seubot ureuëng inong nyan sibagai mak susu, mak ridha. Nyan óh rayeuk si agam geutanyoe han jeuet imeukawen ngon aneuëk inong gobnyan nyang seupeursusuan. Nyan geupeunan mak ridha. Ya. Jadi tapeusaban teuk bahagian tuboh ureuëng inong teuh ngon syedara seuridha, syedara seupeursusuan ngon geutanyoe. Nyan pun geukira zihar. Atau nyang musaharah, Makna musaharah nyoe gara-gara tameunikah, mumat-mat tuan. Tapeusaban teuk bahagian tuboh ureuëng inong geutanyoe ngon tuboh mak tuan nyang awai umpama jih. Ha, ngon tuboh mak tuan teuh. Nyan pun geukira ridha. Maka yaitu zihar jua namanya. Jadi peusaban tuboh ureuëng inong teuh ngon tuboh nyang mahram, ngon tuboh ureuëng-ureuëng nyang hareuem tameukawen lé geutanyoe, ataupun nyang seuridha deungon geutanyoe, ataupun nyang mak tuan teuh, nyan zihar cit nan nyan. Ya. Dan jika tiada diiringinya katanya itu dengan talak, niscaya jadilah ia kena denda. Lheueh takheun kata-kata zihar, yaitu tapeusaban rueng peurumoh teuh ngon rueng ma teuh, ataupun ngon tuboh ureuëng-ureuëng nyang hareuem meunikah deungon geutanyoe, keumudian hana tairingi, hana tapeuikot deungon kheun taleuek. Nyan, hana tapeuikot deungon kheun taleuek, nyan ka kheueh jadilah ia keuna denda. Ka kheueh keunong denda. Meunyoe na tapeuikot deungon taleuek, hana keunong denda, tapi rhot taleuek, duek-duek nyang takheun. Ha, miseue umpama jih meunoe takheun. Óh lôn eu aneuëk jaroe gata, bék bak aneuëk jaroe mantong, ôn punyueng, miseue umpama jih. Ha, watée lôn peurati ôn punyueng gata saban that-that lagée ôn punyueng adék lôn, gata ka lôn taleuek. Nyan hana denda tanyoe, hana keunong kafarah zihar. Pakon? Kareuna lheueh tapeusaban bahagian daripada tuboh ureuëng inong teuh, langsong tairingi, tapeuikot deungon lafai taleuek, nyan hana keunong denda, hana keunong kafarah zihar, tapi jatoh taleuek saboh, kareuna ka takheun gata ka lôn taleuek. Tapi meunyoe takheun taleuek dua, dua boh rhot, meunyoe takheun taleuek lhée, ka habéh mandum. Ya, nyan meunurot carông-carông geutanyoe, maka jih geuyue beuet. Sigohlom keujadian, tabeuet ilée, supaya treuk óh watée ka tameukeuluwarga, ka tatuoh kiban nyang taleuek, kiban nyang zihar, kiban nyang jatoh taleuek saboh, kiban nyang jatoh dua, dan kiban nyang jatoh mandum. Nyan keuh nyan geukheun ileumé hal, ileumé nyang akan tapakée. Ya. Nyan na kode satu, qauluhu keuna denda, artinya wajéb kafarah, eu blah wie. Blah di garéh na. Bak kode satu, qauluhu keuna denda, artinya wajéb kafarah atas laki-laki, tiada atas perempuan. Nya, jadi kafarah zihar nyan wajéb ateueh ureuëng agam sagai-sagai. Hana wajéb ateueh ureuëng inong. Lagée kafarah meuseutubôh lam buleuen puasa, paih watée uroe. Nyan pun kafarah nyan wajéb ateueh ureuëng nyang peubuet, hana wajéb ateueh ureuëng keunong buet. Ha, soe tukang peubuet? Tanyoe kah? Tanyoe agam. Ha, keujeuet bék mayang-mayang nyoe ka tamong, karab tamong Syakban. Óh lheueh tamong Ramadhan, paih ureuëng ban-ban meukawen, roh geupeucara ka paleng. Ha. Nyan tuah tapeugah cit bacut. Ya. Jadi, lazimlah atasnya kafarah. Meunyoe ka tameuzihar, hana tapeuikot deungon taleuek, nyoe wajéb boh kafarah. Peue teuma kafarah, makna kafarah denda, yaitu memerdekakan seorang sahaya yang mukmin, lagi sejahtera daripada aib yang mengurangkan usahanya. Ka kheueh untuk denda wab takheun kata-kata zihar nyan, suah tapeumeurdeka sidroe lamiet nyang inong nyang seujahteura daripada aib, nyang dapat mengurangkan usahanya. Arti jih, bék lamiet nyang cacat, bék lamiet buta, bék lamiet meukilah jaroe ataupun patah jaroe. Pokok jih beupaih jih. Ya, bék na cacat sesuatu. Peumeurdeka teuk jih. Teuma meunyoe jinoe pat aneuk mita lamiet teuma. Ka kheueh, maka jika leumah ia daripada memerdekakan sahaya, maka puasa 2 bulan berturut-turut. Oh, tajak mita lamiet hana teupat mita lé jinoe, hana taturi lé teuh model lamiet, teuh bansa lamiet hana taturi. Ka kheueh beuralih deunda jih keupada puasa beumeuturot-turot 2 buleuen. Nyan watée geukheun puasa meuturot-turot 2 buleuen, hanjeuet lheueng meusiuroe pih. Saban that-that lagée geutanyoe jieb ubat pakét nyan, geutanyoe ka keunong paru-paru. Ipeugah lé dokto, nyoe neujieb ubat nyoe seulama 6 buleuen. Beuteratur sabe-sabe, meunyoe poh 8, poh 8 sabe-sabe neujieb. Uroe nyoe tajieb poh 8 uroe. Singoh lheueh bu poh 8 jieb ubat nyan, ubat paru-paru. Meunyoe cit meulheueng siuroe, padahai ka na 5 buleuen ka tajieb. Paih siuroe teulat tajieb hana hase lé jih, adak karet na. Ka tatarek cukôp panyang ka. Saban tuwoe ya treb bak nol lom jih. Tuwak cok ubat laén untuk 6 buleuen teuk. Ya, jadi meunan cit, meunyoe lé geutanyoe keunong kafarah ataupun keunong deunda wab tameuzihar, nyang peurtama peumeurdeka lamiet. Oh hana lamiet ka kheueh puasa 2 buleuen meuturot-turot. Ka na tapuasa 59 uroe umpama jih. Meunyoe tateukeudi buleuen nyan 33 uroe sibuleuen ka 60 uroe. 59 uroe ka tapuasa. Ka roh bateue puasa dalam siuroe nyan. Nyan tuwah puasa laén 2 buleuen teuk. Nyan ban peurah. Zihar, zihar. Ha. Wak tapeusama. Tapeusama tuboh peurumoh teuh ngon tuboh ureuëng-ureuëng nyang hareuem tameukawen lé geutanyoe. Nyang peurtama nyang hareuem tameukawen ma tilée. Óh lheueh nyan adoe droe teuh, a droe teuh. Óh lheueh nyan ma teungoh, miwa teuh, ma leuet teuh. Óh lheueh nyan ma ridha. Ha, nyan tapeusaban bahagian tuboh gobnyan deungon bahagian tuboh ureuëng inong geutanyoe ka geupeunan zihar. Ya, kana makna zihar menyamai. Putra nyang beusama nyan bahagian tuboh, peue tingkah laku. Nyang meudaleh fisik, fisik tuboh. Badan barangkali mantong toh nyang geukheun badan mulai ujong ôk sampai ujong gaki tapeusama. Nyan ka tuwah boh kafarah. Tapi meunyoe tingkah laku geuh, akai, saban that-that akai droe ngon akai mak lôn. Nyan hana meudaleh, sabab hana deuh taeu katanya. Kiban akai, man tingkah laku akai, karinah daripada geuh akai, berarti geuh keulakuan gobnyan. Nyan hana jeuet keu peue-peue. Jadi padahai kan teungoh seunang-seunang taduek-duek, bak taduek-duek seupôt ateueh panteue nyan, bak taeu aneuk jaroe, ka saban that-that hi. Nyan ka meuurusan. Ya, sabab zihar nyan keujadian jih óh watée geutanyoe teungoh seunang-seunang. Beda deungon taleuek lagée lôn peugah bunoe. Meunyoe taleuek, óh watée beungéh teuh. Boh ka ilée dua macam ilée nyang kana deunda ataupun kafarah beusama tuboh peurumoh teuh deungon tuboh keuluwarga teuh, mahram teuh. Keumudian nyang keulhée, maka jika leumah ia daripada puasa itu, maka memberi makanan 60 orang miskin bagi tiap-tiap seorang miskin itu 1 mud makanan yang ghalib di dalam negeri itu. Ya. Han ék tapuasa ka kheueh beuralih deunda jih keupada jok makanan keupada miskin. Nyoe watée geukheun miskin, fakir roh. Meunyoe geukheun fakir mantong harôh miskin, watée geukheun miskin roh fakir-fakir. Ya. Jadi jok makanan keupada fakir miskin tiep-tiep sidroe ureuëng saboh mot, teuma 60 droe fakir miskin, berarti beuna breuh tanyoe 60 boh mot. Dubna ukoran saboh mot nyan? 1 liter, siteungoh aré. Sabab aré geutanyoe kon 2 liter. Jadi saboh mot sama dengan 1 liter breuh tuah tamita. Ya, meunyoe breueh nyan 15 on, berarti 7 on siteungoh per sidroe-droe ureuëng. Nyan bék breueh nyang bubôk tajok. Breueh nyang layak untuk konsumsi. Ya, nyang layak untuk tapajoh. Ya, bék breueh ka meububôk, breueh ka mubée tabi, nyan hana hase nyan. Kok jih breueh nyang gét. Tamita nyang leubeh gét, nyan leubeh afdal. Ya. Miseue bak tanyoe, tingkat breueh ibi lé bak poh nyan, nyan ka jeuet nyan. Breueh nyang ghalib di dalam negeri itu. Maka tiada halal wati perempuan itu sebelum beri kafarah. Ya, gara-gara tameuzihar, wajéb kafarah. Gohlom taboh kafarah nyan. Salah saboh daripada lhée macam bunoe gohlom taboh. Nyan hana haleue lé geutanyoe untuk berhubungan ngon peurumoh teuh. Kon rhot taleuek, tapi hana idin syarak untuk berhubungan seulama gohlom taboh kafarah, gohlom tabayeue denda. Salah saboh daripada lhée macam bunoe. Meunan lheueh taboh denda, nyan ka lagée biasa lom. Taleuek hana rhot meusaboh, keucuali na lheueh takheun zihar, nyak bék keunong kafarah zihar, tataleuek. Contoh takheun. Nyan. Lôn eu aneuëk jaroe punyok gata saban that-that lagée jaroe mi lôn i rumoh. Gata ka lôn taleuek. Nyan kafarah zihar hana suah boh, tapi rhot taleuek saboh. Ya, watée rhot taleuek saboh kareuna hana habéh taleuek jeuet tarujuk. Nyan, dalam masa iddah. Kareuna inong geutanyoe hana hamil, berarti iddah jih ngon buleuen. 3 buleuen. 3 goe suci. Ya, 3 goe suci, dalam masa 3 goe suci nyan, nyan beurangkajan jeuet tarujuk. Na suah tapeugah bak Teungku Imum. Nyan mi tatem peugah. Kon wajéb peugah. Ha? Ya, adak teumaleuek ka lagée nyan cit, meunyoe tapeugah ka keuh leubeh gét, hana tapeugah, hana peue-peue, tarujuk aju. Raja'tuki ilaiki takheun, nyang bahasa Arab. Ya. Meunyoe ngon bahasa Aceh, ka lôn puwoe gata bak nikah lôn. Iseuôt peurumoh, ka lôn woe lôn ayah bak nikah droeneuh. Ataupun peutrai keu tanyoe abang, abang meunyoe kheun teungku, ka teungku, ka lôn woe lôn teungku bak nikah droeneuh. Takheun tanyoe phon bunoe, ka lôn puwoe gata bak nikah lôn. Iseuôt peurumoh, ka lôn woe lôn bak nikah droeneuh. Nyan ka haleue lom deh. Jadi kafarah zihar hana keunong, sabab tatu'oh cara. Man pat ék tapuasa 2 buleuen berturut-turut, ataupun pat taneuk mita lamiet. Ha, bak beu-o tamita breueh jih. Meunyoe 60 boh mot, sama dengan siteungoh haré saboh mot. Siteungoh kali 6, siteungoh kali 60, sama dengan ka 30 haré beuna breueh. Oh, sabab nyoe cit puasa kafarah kan? Sama dengan puasa wajéb. Wajéb gara-gara jeuet kafarah. Sama dengan wajéb niet dalam watée malam. Jadi, tiep-tiep puasa nyang wajéb, wajéb tapeujatoh niet dalam watée malam. Toh-toh puasa wajéb. Puasa Ramadhan. Nyan puasa qadha Ramadhan, puasa kaôi, puasa kafarah. Na peuet macam puasa wajéb. Nyang peutama puasa Ramadhan, nyang keudua puasa qadha Ramadhan, óh lheueh nyan nyang keulhée puasa kaôi, nyang keupeuet puasa kafarah. Nyan peuet macam puasa nyan wajéb peujatoh niet dalam watée malam. Ék na that geukira malam, mulai daripada sempurna lôb mata uroe hingga iteubiet fajar sadek watée suboh. Nyan di ceulah-ceulah nyan antara lôb mata uroe ék iteubiet fajar, hinan kheueh teumpat tapeujatoh niet puasa wajéb. Ya, meunan. Teuma ka leubeh mangat lheueh tabuka puasa, sabab nyan ka geukira malam. Taniet laju, singoh lom puasa lom. Apa deh? Nyan beuna teuseureh lam até teuh. Kheun nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi kafarati lillahi ta'ala. Nyan sunat. Ha, nah. Hai temé lam até teuh. Lagée niet puasa Ramadan, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Nyan watée ka takheun nyan cit até teuh, iniet laju sajan lôn puasa singoh uroe peureulée Ramadan, peureulée teuk lôn kareuna Allah Taala. Ya. Teungoh lheueh tabuka puasa, taniet ju lom. Ha, teukeudi lheueh taseumajoh lheueh nyan kok jai, hana bateue cit niet bunoe. Ha, na sunat teubaru, meunyo tatem sunat, hana ka, hana peue-peue ka jeuet ngon niet nyan. Ha. Sabab puasa nyan na tinggai deungon tasengaja. Contoh tinggai deungon tasengaja yoh masa-masa tamé bleuet, umpama jih, ataupun takeumeukoh. Ban han ék tapeutheun lé, tateungoh ju lam lauteue bacut, taba ie aqua, tajieb laju, ka bateue puasa. Ya, ka tinggai puasa uroe nyan. Oh nyan hana takada-kada. Meulingkeue thon 2 thon. Tinggai puasa miseue dalam buleuen nyan 3 uroe dikeue. 3 thon meulingkeue, berarti kada teutap 3 uroe. Oh nyan tuwah boh kafarah. 3 kali 3, mana nyang 10? 10 boh mot. 10 boh mot sama dengan padum aré? 4 aré teungoh. Ya, 4 aré teungoh breueh tuwah taboh keu fakir miskin. Teuma meunyoe sép treb ka yoh masa ban balek uroe jih tinggai puasa, tapi ka balek tanyoe, sabab ceurita jih meunyoe gohlom balek hana wajéb puasa nyan walaupun na tapuasa. Meunyoe ka balek geutanyoe, óh watée hana tapuasa geutuntot teuh. Na tinggai puasa óh lheueh balek dari thon seukian hingga ka 15 thon meulheueh. Berarti dalam siuroe puasa teutap siuroe takada mot, dalam sigoe meulingkeue thon saboh mot, teuma 15 thon, 7 boh mot siteungoh. 7 boh mot siteungoh sama dengan 3 aré teungoh. Untuk siuroe tinggai puasa, wab ka le meulingkeue-lingkeue thon, jih that that. Maka adak jak tulak kafarah, meunyoe untuk keu fidyah puasa, tatulak ngon padub goe sagai, miseue limong goe. Nyang keu fidyah, keu kafarah takhir kada puasa, tuwah tulak beutrok meu-10 goe, kali dua. Ya. Keu jeuet keu sang mudah meunoe mantong, tanyoe meusti na tajak bak khauri. Meusti takira-kira droe na tinggai puasa, meusti ta-eu ureuëng nyan ureuëng gasien jeuet teurimong fidyah. Nyan taboh dua aré, taniet ju nyoe keu kafarah takhir kada puasa Ramadan. Tambah-tambah seperti miskin. Taniet lam até, dua puasa tanyoe kah? Ngon ureuëng gampông tanyoe bermasyarakat, karena Allah bilang, ureuëng inong na cit teulat geukada gara-gara kuto-kuto ka meulingkeue Ramadan, meulingkeue thon. Lagée nyan mantong cara nyang mudah. Nyan teuntang pah zihar, peusaban tuboh ureuëng inong teuh ngon keuluwarga teuh, ngon ureuëng-ureuëng nyang hareuem tameukawen. Soe na nyang teumanyong lom, yoh gohlom talanjut, tanyong laju. Ya, beubaih teumanyong. Suah, meunyoe ka abéh masa idah hana tarujuk, nyan suah meunikah barô, nikah jadid geukheun. Makna nikah jadid, nikah barô. Tajak eu lom, beuna geujak wali, beuna geujak dua droe saksi, óh nyan ba jeulamé lom, óh nyan kheun lafai ijab dan kabul. Ka meurusan, keu jeuet suah jaga beutôi-beutôi nyan. Ha, miseue reuncana teuh tamuwoe lom, nyan tajaga aju bék béh masa iddah. Meunyoe iddah ngon gara-gara hamil, nyan sampai melahirkan. Béh melahirkan ka suci jak muwoe ju lom. Óh lheueh nyan meunyoe iddah ngon meuhét, berarti lhée goe meuhét, 3 buleuen. Ya. Nyan na ukeue untuk masalah iddah-iddah nyan. Ya, hinan, blah nan. Bu Sayuti, peue na pertanyaan? Ureuëng inong ipeusama rueng ma geutanyoe ngon mak jih. Rueng lakoe ngon rueng yah hana kira. Hana kira. Khusus bak ureuëng agam, adak kafarah keunong keupada lakoe sagai. Tapi meunyoe taakui atra nyang ipeugah lé peurumoh, nyan geukira zihar. Kiban taakui. Neu hai yah hai, sabab ataupun abang ataupun teungku ikheun ban-ban lam kawin. Inong jaroe lôn na. Saban that lagée inong jaroe mak droe. Nyoe bin, nyan takheun tanyoe. Nyoe bin, tapeunyoe, nyan ka suah boh kafarah zihar. Sabab taakui lagée jipeugah. Ha, kiban cit nyang bék keunoe, bék tapeugah nyan ilée. Ha, adak ka nyoe ka keunyoe, tapi bék tapeugah nyan, bah-bah nyan. Ya. Teutap keunoe. Ya, beuna. Sabab nyan masalah keu geutanyoe. Nyang keujeuet keuh, deungon na tabeuet lagée nyoe, óh watée lheueh meukeuluwarga, tatuoh kiban nyang geukheun taleuek, kiban nyang geukheun zihar. Óh nyan ukeue akan tabeuet bak pasai uyueb nyan masalah li'an. Ha, li'an. Bék tadeungoe-deungoe putra li'an nyan. Kiban hi.